手をこのグリップを離して練習しています。こんにちは。CSBA の中島史郎です。今日もモリーにですね、ゴルフスイングの、練習を手伝ってもらいたいと思います。今日はですね、どういうふうにやったら、シャローに近づくかというところなんですけれども、まず私たちが今話しているのは、そのトップオブスイング、バックスイングに関してです。そこで、ダウンスイングではなくて、そこで、シャローに近づけるような、ことができるんじゃないか。ということでお話してみたいと思います。So we are talking about the shallow. Absolutely. Actually, every time I saying, don't need to think about like a arm moving so much. You know, that one is like a result, the outcomes. Yeah. So we like to shallow. Yeah. So, but if we're going to concentrate about the part of the body, or maybe part of the backswing, not downswing. If we're going to change the backswing, maybe it's help to shallow. Yeah, it Right? would like if we can organize the backswing. So if we can set the club better at the top, it'll then be a lot easier to get the club moving down. So バックスイングを、オーガナイズするところを意識することによって、シャローに近づくんじゃないかということです。まあ、あくまでもシャローっていうのは結果ということで、あまり小手先で直さないようにしていきましょうっていう話をしていますけども、今日はそのバックスイングをオーガナイズするところをちょっとやってみたいと思います。Okay, could you explain how you organize backswing? Yeah, so a lot of the time, something that happens in the backswing is then a direct influence on the downswing. I see. So if we don't So the top to direct to exactly downswing. right. So if we don't set it correctly, then the body is just going to react. Okay. Okay, so for us, if we start to look at, say, for instance, our wrist. Right. Okay, so if I take this club back up to the top and I get my wrist into a position where it's very flat, so it's in a position like this at the top of the backswing. Right. このバックスイングのトップの時にこういうふうに腕がなっていると、急にこういうふうに出やすいということなんですね。Exactly. So it's very easy then to steepen the shaft from that position. But if we got the club organized where we had what's called extension, so we feel like there's a bit of a cup here. ここがこういうふうにトップの時になっていると、シャローになりやすい。It's easier for that club to then drop down on a shallow plane. Okay. So a nice little way to do that is through a little split hand drill. ここで練習するのがスプリットハンドドリルですね。はい。このように手をこのグリップを離して練習しています。Cool. So basically all you're going to do is split those hands, and as you take the club to the top, you're trying to feel like you're going to cup that wrist down, right? And because the hands are split, it kind of brings focus to that hand. Okay. Okay, so even if you did it with one hand to begin with, Yeah. okay, then we went to the split hand to get that same feeling. So same as a one hand drill. Yeah, so So just one top hand, right side, especially right grip. right hand, yeah. Okay. So when you start to feeling this movement, I like to feel it earlier than later, okay? So as I get back to about here, okay, so about halfway back there with the shaft, I then start to feel like I'm going to fold the club up in that direction. OK。そう、このクラブが平行になったこの辺りからこことここを近づけるように打っていくと。はい、バックスイングをしていく。そのことによって、could you turn towards the camera? Yeah. OK。はい、この右手ですね。ここがあることによって、シャローに落ちやすくなるということです。So do you have a feel about the left grip? Left hand, I like to feel a little bit more passive, but you can feel it bowing. Okay. Okay, so what that would be if I did it with left hand and I did that split, I would feel like the left hand goes a bit more down. あくまで左手は無理やりじゃなくて自然に動くようにして、バイオリンを弾く時の形のようになります。この動きがあまり良くない。この反対側の動きをすることですね。これを、この、クラブが平行になってからトップに行くまでの間に、この2つの動きを同時に確認しているということです。Okay, so could you hit the ball? Yep. It's not an easy drill. はい。これ結構難しいドリルだそうです。Just some smooth swings. Not bad. So that one is always go to the left. It's going to tend to go left,
because you have the ability for the hands to take over. I see. So it's very good for trying to maintain. So the best shot is a straight? You want to get it straight. The hardest thing is contact. So I see. I made good contact, but my club face was just a little bit shut, and that's why it pulled a little bit there. Okay. But the club path was nice, so it came from a shallow position. I see. これをやることによって、手首が、右手が動きやすくなるので、左に行きやすくなるんですね。ただ、スティープに落ちないように、シャローにやることの練習にはつながるということになっています。So one more shot. Maybe I'm gonna take a video. Okay. Yeah. So let's hit straight. Hit straight? Okay, let's do it. Try my best. Okay. Nice. It's dead straight. Dead straight. Okay. From here, right grip and left grip. Naturally moving close to right grip, close to behind of the arm. Yeah. Oh, nice. Nice and Nice, shallow. nice and shallow. Wow, beautiful. Okay. Not too bad. Okay. これはスプリットハンドドリルという、最初これやるときに、手首を使いやすくなるので、まっすぐ体と一緒に動くことを意識してください。最初は、チップショットからやるといいですね。Maybe like 9 o'clock and 3 o'clock. Yeah, 9 o'clock, 3 o'clock, just to begin with. Like a half shot. And then you can build it up. Okay. Okay. Thank you very much. はい、今日はですね、スプリットハンドドリル、を練習しました。これをすることによって、こちらの方に、こう、右手の方が、この腕の方に近づいてくるので、トップが、しっかりと決まって、シャローに、このことによってシャローに落としやすくなってくる。というエクササイズです。はい。で、最初からフルショットすると難しいので、ハーフショットぐらいから始めて、左の方にボールが行かないように、体と一緒に動いていくという練習ですね。はい。ぜひ皆さんもこれを行ってみてください。この動画がいいなと思ったら、グッドボタン、コメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは次回お楽しみに。Thank you very much, Mori. Thank you. Thank you. Bye.